Nanglitum ha video banai pute. Neke chepang-elo. Tong thilo tiko ho. Nang phui dokok ma pilo. Avelo jata. Tar meklon chipen tho, dah ho. Pini dokoklo. Dah ho. Avelo ma. Avelo. Avelo. To, video ano. Ke-on tanglo. Oh. Okay, welcome to Community Channel men. Amonit ta tiko. Kethan tang un ta. Klarbong Good Life pu. Okay. Welcome to my channel. Na YouTube channel kali lake. Ne YouTube channel. Oh, na YouTube channel lo mati. Oh. Ante my brother pule puno hente. My YouTube channel pu kalilo. Ko ong le photo. Nangji pidun de la. My brother pule puno he. Okay, welcome to my laso YouTube channel, Klarbong Good Life. Pini than ketham pui lake. Ajat ave sitame, lapu nemu channel 100 subscriber chok alo lasi nangtum aphan choro lo ansose. Atum aphan subscribe pidun tha, nangli jirpi jirpo, nangli hem donrap atum aphan sitame thannon laso subscribe, laso channel pa-subscribe non. Video ke-upload langmepipi, amonit le thitut bong longtong seta, dei ko bong? Kopi hako? Ne, like, subscribe ne pu. Dei ko? Kalang lo, kalang lo. Itum ke Tisupi Entertain, Rublin Diaries, atum so monit banghini ke dia jakali itum ke monit banghini kedo binong. Lasi subscribe pidun non alangli channel sitame, ansose pachethang lo na. To, lang lo. Latum ke aso ke-et ke-at pen ingnek rong chor ta punu ju subscribe kre. Lapu kepudun rinut bang subscribe pipidet pu. Hana kali bo. De, to. Kardom. Nari puno ho. Kardom. Kardom. Chalo. Okay, kardom, dharmani atum. Ne YouTube channel 100 subscriber pen alo, koson pen one chechini pen lo sitame. Nangtum nangkelang pidun lapen nang subscribe pidun apot choro lo, kadokave sitame. Non 1K subscriber kepleng aphan 900 subscriber nanglang lasi. Nangcherap nangchetong bom tha, nangjirpi jirpo aphan sitame than bom tha lapen share bom tha. Ke-subscribe ti kre atum aphan sitame nang subscribe pitha. Non laso YouTube, non laso video kelang bom sitame subscribe kelang pute subscribe pen tame lo. Neli nangtum aphan mesen mesen video nangvanpi bomji lasi nangcherap dun bom tha. An hala. Thank you lo, kadokave sitame 100 subscriber nangkepale pidun apot. Thank you. Kardom.